Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәон марттәи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа. 30 шықәса рышьҭахь ихьанҭоу агәалашәарақәа Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа иҿцәажәараҿы. Аибашьҩы иҭоурых, марттәи ажәылараҿы иҭахаз Руслан Ԥлиа изкуп ҳанҵамҭақәа руак. Шәнеибац, шәнеибац, игоит иахьагьы, арҭ ажәақәа равтор Бела Ламиаԥҳа илзаҳкит ҳҭыхымҭа. Ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәон марттәи ажәылараҿы иҭахаз аибашьцәа. Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакааит марттәи ажәылара 30 шықәса ахыҵра инамаданы агәалашәаратә акциа. Иара хацыркын Аҟәатәи абаталион аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Анаҩс Аԥсны афырхаҵа Сергеи Матасиан аҿар ирзеиҭеиҳәеит ажәыларазы игәалашәарақәа. Акциа алахәылацәа раԥхьатәи Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Убасгьы ашәҭқәа шьҭаҵан хатә гәаԥхарала еибашьуази агәыԥ «Ветероки» рбаҟақәа рымҵан. Агәалашәаратә усмҩаԥгатәаҿы ирыԥхьан ажәеинраалақәа, аибашьра аветеранцәа ргәалашәарақәа еиҭарҳәон. Убасгьы еизаз идырбан аибашьра иазкыз авидеохроника. Ҳхаантәи иҟалаз аибашьра шәара шәзы иҟаларц ҳҭахӡам, аха убри азыҳәан шәара ижәдыруазароуп шәҭоурых. Шәара шәаԥхьаҟа ишәԥеиԥшу ҳара ҳаԥсадгьыл ҳамазкуаз рҿагылара. Урҭ шәанырҿагыло аамҭазы иаҭахӡам атанкқәа, иаҭахӡам абџьар. Шәара ижәдыруазар аҭоурых, аҭоурых ала шәырҿагылар шәылшоит. Мы не должны забывать также роль добровольцев, которые стали рядом с нами. Мы не должны забывать нашего главнокомандующего Владислава, который вёл нас на борьбу и который умирал с каждым бойцом. Ацәгьа акәзар, иацҵо рсиа, бзиа зхьымӡоз ҭанархоит. Шаҟа иргәыӷра алаԥсыда Гәымсҭа цәқәырԥақәа! Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. 30 шықәса раԥхьа, 1993 шықәса, хәажәкырамза 15 ауха, Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны атәылахьчара архәҭақәа ажәылара иалагоит Аҟәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахы ақәиҭтәразы. Аха аиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ажәылара маншәаламхеит. Ӷәӷәалатәи аиҿахысрақәа рышьҭахь, март 17-18 рзы ҳархәҭақәа хьаҵыр акәхоит. Ари ажәылараан иҭахеит 222-ҩык аԥсадгьыл аҵеицәа, 100-ла ахәрақәа роуит, 23-ҩык аибашьцәа хабарда ибжьаӡит. Акыр шықәсқәа рышьҭахь ицәгьазар ҟалап ари арыцхә иацу ахьаа змоу агәалашәарақәа рлацәажәара, аха егьа ус иҟазаргьы, ҳара ҳицәажәеит Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа. Абар 30 шықәса ҵит марттәи ажәылара ыҟазижьҭеи. Иаҳҳәар ауама ари зегь раасҭа ихьанҭаз жәыларан ҳәа? Аибашьра аҟны имариоу ажәылара ыҟаӡам. Гагратәигьы хьанҭан, марттәигьы хьанҭан, аԥхынратәгьы хьанҭан, аҵыхәтәантәи агарагьы даара ихьанҭан, аибашьра хьанҭоуп. Аха марттәи ажәылара зегь раҳа хьаа ҳазҭаз жәылароуп. Ауаа ҳцәҭахеит, анапынҵа ҳзынамгӡацит. Аиаша иаартны иуҳәозар, убри ауп зегь раҳа марттәи ажәылара хьаа ду зҳамоу. Гәымсҭа афронт аҟынтәи аибашьцәа 2000-ҩык рҟынӡа иҭахеит. Марттәи ажәылара аҟны иҭахеит 222-ҩык. Аԥхынтәи ажәылареи аҵыхәтәантәи ажәылареи иаҳа ирацәаны иаҳцәҭахеит, аха ԥхьаҟа ҳцон. Ара ԥхьаҟа ҳзымцаӡеит. Аиҳараӡак арыцҳара, еиҭагьы арыцҳара, ҳаҷкәынцәа рымҩа ҳарымҭаӡеит. Аӷа агыгшәыг еиԥш ихы мҩаԥигеит. Аибашьра аҟны иҟамлогьы ыҟаӡам, аха ауаҩы данҭаха аԥс пату иқәҵатәуп. Аӡәгьы игәы исырхьыр сҭахӡам, аха ҳара усҟан ҳразведка изаҳәоз ала, абарҭ ҳаҷкәынцәа иҭахаз зегьы тышак аҟны иржит, тыша жны, абра еиқәыжьны анышә иарҭеит. Аха ауаа ишырҳәоз ала, ихәыз зыԥсы ҭазгьы рылажьны иржит. Ахьаа ду ҳажәлар ироут, ахьаа ду аибашьцәа ироут. Марттәи ажәылара иаҳнарбеит ҳаӷеи ҳареи, ди ахаан еицәажәарала егьызалымҵо. Даара иуадаҩуп, исцәыуадаҩуп саргьы уи алацәажәара, аха марттәи ажәылара ҳархәыцт ибзианы. Сара ԥхьа иргыланы ҳара ҳажәлар ирхәыцт ҳәа сгәы иаанагоит, ус егьыҟан иара, авертолиот акаҳара, ахәыҷқәа рҭырхара, аҳәсақәа рҭырхара. Уи агыгшәыг иразымхозшәа марттәи ажәылара иҟарҵаз агыгшәыг. Арҭ зегьы еиқәылт. Аԥсуа еибашьцәа еилыркааит, ма зегь ҭахароуп, ма ԥсадгьыл хәы иақәдыртә, даҽакы ҟалашьа амаӡам. Абас салацәажәар сҭахуп, аха. Нас ажәылара ашьҭахь аибашьцәа, аԥсуа еибашьцәа агәкажьра рызцәырҵыма? Нас анаҩс ргәы шьҭызхи ԥхьаҟа ицартә еиԥш абас? Аҩыза иҭахара, аиашьа иҭахара, ашьоура, аԥсуа ианакәызаалакгьы, са зныкымкәа исҳәахьеит, 100 000-ҩык ҳзыҟоу аԥсуа абра имааиц, аԥсуа идгьыл аҟны имааиц аӡәгьы дыҟаӡамызт. Абираҟ шкәакәа шьҭыхны аӡәгьы иԥымлаӡеит. Хатәара иаауаз, ԥҟара иаауаз зегьы иҿагылан еибашьуан. Убри азыҳәан ауп абри адгьыл ԥшӡа аҟны 100 000-ҩык иахьа аԥсуаа зыҟоу. Аԥсуа еибашьцәа еилыркаауан, ҭагылазаашьа уадаҩуп, аха нас агәрагара дуӡӡа рыман. Аиҳабы, ԥхьаҟа изгоз ҳаибашьцәа, Владислав Арӡынба, рхеиԥш игәра ргон. Иҟалаз ижәбоуп, аха ԥхьаҟа ҳамцарада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа ауп рҳәеит рызегьы. Агәкаҳара, агәышьҭыхра уи хәыҷык, аибашьҩы изыҳәан хәыҷык иажәашеиӡам, уи аибашьра аҟны уи ҟалар ҟалаӡом. Уи аиаша уҳәар, уи шьоукы иҟан аибашьра аҟны згәы каҳазгьы аӡәык-ҩыџьак, аԥхашьара азыҳәан саауадоуп акәымзар, ҳзаиааиӡом ҳазҳәазгьы аӡәык-ҩыџьак са исаҳаит, аха еиҳараӡак рызтәигьы ԥхьаҟа сҭахар иаҳа еиӷьуп аҩныҟа сгьежьыр ҳәа зҳәоз аҷкәынцәа даара ирацәан. Уи азыҳәан ауп ԥхьаҟа ацарагьы зыҟала. Уи нас ахьеиқәыршәара аҭахын, аҵара аҭахын. Уи иаарласны аамҭа ҩба-хԥа мза иҭагылан, март азыҳәан иҟало, март анҵәамҭа азыҳәан иҟалаз ижәдыруа, ҳазлацәажәоуп. Ииуль азыҳәан акы ҳаиҭаиқәылт. Аҟәа далҳцоит ҳәа. Амни март азыҳәан игьежьыз ара ракәымшәоуп изца аҷкәынцәа. Нас сентиабр азыҳәан аҵыхәтәантәи ақәаԥ дыргылт. Изхысҳәаауа, згәы каҳаз ус ирласны игәы шьҭыҵӡом. Згәы ԥжәаз иоуп ус ицо ԥхьаҟа. Акрызчҳаз иоуп аиааира ду зго. Убри зегь рылшеит аԥсуаа рыҷкәынцәа. Убри ирылшеит аԥсуаа рыҷкәынцәа ианрылшо, егьырҭ атәым милаҭқәа иҳацызгьы ҳацныҟәеит, цхыраара иаҳзаазгьы ҳацныҟәеит. Ари ажәылара аламҭалаз иара аҽны шәара шәыгәҭахәыцрақәас ишәымаз? Шәышԥаҟаз, шәҭагылазаашьа? Ахәыцра, усҟан аӡәгьы дхәыцӡом. Ԥхьаҟа акоуп ирхәыцуа аибашьцәа зегьы, ԥхьаҟа аӷа ижәгылан аиааира. Уи даҽакы, са исыздыруам. Аибашьра ахьынӡацоз сара абри аибашьрада уаҳа акы сазхәыцуан сгәалашәом. Егьырҭ аибашьцәагьы усоуп сгәы изаанаго. Даҽакала ихәыцуаз урҭ аамҭа рыман, аҭыԥгьы рыман ихәыцшаз. Аиааира азыҳәан ихәыцуаз зегьы аибашьра ицеит. Аибашьра ицеит. Еилкаауп. Иара марттәи ажәылара шԥанхо ҳҭоурых аҿы? Ари аиааира ҳаԥхьаҟа иаҳзаазгаз. Марттәи ажәылара еибашьроуп. Етапк аибашьра, етап. Етапцыԥхьаӡа. Сара еиҭагьы уажә марттәи ажәылара еибашьҩык еиԥш еилкаауп аибашьра. Аха сара ҳажәлар ицәазгьы рхеит ҳәа исыԥхьаӡоит, декабр 14 рзыҳәан ҳвертолиот икаҳаз. Абарҭ аӷа ахәанга иҟаиҵаз изеилымкааӡеит иара. Ажәлар даҽакала ҳаӷа ихәаԥшуа иалагеит. Еилыркааит ари дгыгшәыгны дзыҟалаз. Абарҭқәа зегьы ирхашҭуеит иахьа 30 шықәса анҵы, аинааларақәа, шьоукы инаалара аҭахуп, уара узнаалода усҭа, дара игыӡқәоуп, акы иаԥхьақәан, апропаганда, ақырҭцәа рпропаганда иазыӡырҩны, иҩу аганқәа ирывоуп. Уара уи узнаалода усҭа, ала ршьоит, ала, аԥсуа кразык иарҵо рдырыр. Дара дыҩнхаан рхахьгьы ргәахьгьы иааргаӡомызт абри аибашьра иаҵахоит ҳәа. Дыҩнхаан, иаха машәыршәа исықәшәеит, Иоселиани. Дцәажәоит, амза 25 рзы сентиабр, ҩымш заго аиааира. Иабаанага абарҭ аԥсуаа ара абасҟак аибашьцәа, иабаанага абарҭ аԥсуаа атанкистцәа, артиллеристцәа, абри зегьы. Убасҟангьы агәра ргаӡомызт, иахьа уажәраанӡагьы агәра ргаӡом аԥсуаа абри. Аԥсуаа роуп аиааира згаз, ақырҭцәа издыруа, дыжәдыруа? Иеибашьуаз. Иеибашьуаз роуп. Иеибашьуаз ибзиаӡаны ирдыруеит. Амаҭагана иаваз, ақьар зызҳаз, урҭ зеибашьуаз аурысқәа роуп. Уара аурысқәеи ақырҭцәеи еибашьуазҭгьы, 2008 шықәса азыҳәан иҳамбеи, хымш рыла иаалгеит. Шықәсыки ҩымзи еибырххо аурысқәа абарҭ ирышьҭазаауан, да? Рыԥсы ҭаӡамкәа иааҭырхуан хымш рыла, изҭырхыз еиԥш. Рпропаганда ус иҟан, иааҟарҵалакгьы зегьы, шықәсыки ҩымзи ҳажәла абжа, ҳмилаҭ абжа амацәаз иҭакны, мрагылахь. Сара дыҩнхаан исхашҭӡом. 30 рзы, шьымҭан, Очамчыра, Маркәыла аповорот аҟны ҳа ҳтәқәа иҭацәит ҳанаҳа уаха, шьымҭан ҳауаажәлар аблокада иҭакны иамаз атрассахь ицәырҵуа иалагеит. Сара дсымбаӡеит ԥҳәыск, 60-70 кьыло зкапануаз, 30, ихы гыр-гыр-гыруа, абас иахьныҟәоз игыр-гыруа иаҳԥылон. Шықәсыки ҩымзи амла иарганы, ихәашабгаха иҭакны ирыман ҳауаажәлар. Ари геноцидымзар уаҳа изакәи? Абарҭ зегьы зхашҭыз уи ихы ихашҭтәуп. Еилкаауп. Иара марттәи ажәылараҿынтәи шәхаҿы инхаз хҭыск еиҳа шәгәалашәо? Схаҿы иаанхеит уи, аӡәгьы маҷуп издыруа. Ахҭыс аамышьҭахь иҟан военный совет. Владислав Арӡынба имҩаԥигоз. Абри сымҩашьозар амза 25 реиԥш егьи. Даара иуадаҩыз. Даара ихьанҭаз. Еиҭаҳәарагьы уадаҩуп, еиҭоуҳәарагьы ҟалаӡом абри ҳарак ҳазлацәажәоз. Убра иӡбын. Убра даҽа стратегиак алхын. Ҳарҭ март мза ажәылара аҟынӡа ахшыҩ иҳазҭоз аԥсуаа, ҳшеибашьшьыз, иашаны ахымҩа ацашьа-аашьа ахшыҩ иҳазҭоз ауаа ыҟан. Убри аамышьҭахь Владислав Арӡынба ақәҵара игеит, аԥсуаа аиҳабыра рыда даҽаӡәы уахь анеира, ахшыҩ аҭара акәым, амԥахь анеирагьы азин зыҟамло. Убри инаркны, аԥсуаа дара иахәҭоуп ҳәа ишырыԥхьаӡоз, аӷа еиқәгылан еибашьуан, ақәылара, ажәылара ицон, аиааирақәагьы ргон, аҵыхәтәан аиааирагьы ргеит. Иаҳа ивагьежьуан, уара шәабанӡанеихьоу, еиҳараӡак март мза арыцҳара ҳақәзыршәаз убриоуп, аӷа иарбан шьаҿа иааҳҵоз зегьы идыруан. Зегьы идыруан, даҳзыԥшын. Даҳзыԥшын. Убригьы зыҟаз, убас изыҟазгьы аҷкәынцәа, даҽа ҩба-хԥа баталион қыц иаҳзалагылазҭгьы, дыҩуан ақырҭуа. Аха уи еиԥш иҟаз амч усҟан иҳамамызт. Изхысҳәаауа, марттәи ажәылара иаанарԥшыз, иаҳнарбаз, ҳзырхәыцыз даара ирацәоуп, аха убри аҵара, мыжда, ауаа рыҷкәынцәа, аԥсуаа рыҷкәынцәа рхы ақәырҵеит 112-ҩык убри аҵара ҳаурц азыҳәан. Уажә иахьа нас иҳамоуп аиааира, ахақәиҭра, иааҳакәыршан ҭынчраӡам, хымԥада, иара нас Қырҭтәыла иҟоу ҳбоит арҭ амшқәа рзы, шәара шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын уи азыҳәан, аибашьра шәарҭа. Аибашьра, ҳаӷеи ҳареи ҳаиналаанӡа аибашьра ианакәызаалакгьы шәарҭоуп. Уи акы. Аҩбатәи иааҳакәыршан Қырҭтәыла аҵкьысгьы еицәоу Урыстәылеи Украинеи реибашьра. Қырҭтәыла аибашьра закәи, урҭгьы дареи ҳареи ирыхьыз рзымхозшәа, аурысқәа ирыҽканагалан, 2008 шықәсазы ирыхьыз. Урҭ макьана рхьаауеит, ирбоит, хәыҷык зхы аҭыԥ аҟны иҟоу ауаа ирбоит, Аԥсны аганахьала ус имариала изамуа рдыруеит. Еиҳараӡак Аԥсноуп, иара Уԥстәыла атәы акы рҳәаӡом дара. Абри абрахь Аԥсноуп, нас Уԥстәыла уа шьаҿак ауп, рганаҟноуп ихыҟоу, аха аԥсуаа аиқәшаҳаҭра ҳамами аурысқәеи ҳареи, уигьы рдыруеит. Уигьы рдыруеит. Нас аԥсуаа ус шызурымҭо рдыруеит ибзианы, аибашьра ус инадхалан изныкала аиааира уи ҟалаӡом, уи замур рбоит. Нас амни Саакашвили ипартиа, урҭ ақырҭуа программагьы ҳагьы рымаӡам, дара абри Европа ирҳәо, Америка ирҳәо, изныкала ԥарақәак рырҭоит, убри алоуп рыԥсы зҭаз, ианакәызаалакгьы уи алакәын дара рҳәынҭқаррагьы здыргылоз. Иарбан реформазаалакгьы аԥара аҭахуп. Аԥара умамкәа реформа ҟалаӡом. Аԥара ирҭан, реформақәак ҟаиҵеит. Уара иааган ирыҭеи аԥсуа ҳәынҭқарра 10-15 миллиард доллар, закәытә реформақәоу убап, закәытә мҩақәоу, закәытә нхарақәоу издыргыло. Уи хыблагьы ыҟоуп. Аха уи ареформа реформоуп, еилкаауп. Убри азыҳәан ауп ареформақәагьы ҳҟны изамуа, изаҳҭаху еиԥш, иаҳҳәо, иҟаҳҵо изеиқәымшәо, амни иуҳәо, иҟоуҵо, ԥарала еиқәшәозароуп. Ианеиқәымшәо ауп ареформа. Егьа ус иҟазаргьы, исҳәарц исҭаху иоуп, иахьа ҳарҭ аԥсуаагьы даҽакала ҳаҟоуп, даҽакалагьы ҳаиқәшәоуп, зегь ҳамоуп уҳәар иашам, сара хәыҷык издыруеит арра мчқәа ирымоу, нас аҿар рызҳаит, даара ипатриот дуқәаны аҿар макьана ҳҿар ирылоу аӡәгьы дымгәааит, ҳауаажәлар ирзеилымкааӡац. Шьоукы ус ргәы иаанагоит, абри иԥаҟь-паҟьо амҩа иану абарҭ роуп аҿар, мап. Ҿар, сара аибашьраан убас аибашьра ҟалаанӡагьы ҳарҭгьы ҳаҷкәынцәамзи, убас иԥаҟь-паҟьо иҳалаз аибашьра аныҟало, шамахамзар аибашьра ицаз маҷуп. Ҭкымҭ-ԥсымч, ԥсуаҵас зхы мҩаԥызгоз аԥсуаа рҵеицәа рышәҟәы нышьҭаҵаны, русқәа нышьҭаҵаны аибашьра ицеит. Абри шьоук иԥаҟь-паҟьо ари амҩа иану, ишырбалак амашьына ныҟәызцо урҭ ракәӡам Аԥсны зыхьчо. Аԥсны зыхьчо даҽа шьоук роуп. Ҭкымҭ-ԥсымч, зыԥсадгьыл бзиа избо. Ҳа ҳшәаратәы ҳаҟаӡам, аха иааҳакәыршаны аибашьра цоит. Убри азыҳәаны иарбан шьаҿоу иҟаҳҵозаалакгьы, аҩныҵаҟоума, адәныҟатәиума, ишәаны изаны. Ҳарҭ аԥсуаа егьа ҳҳәо еибаганы ԥхьаҟа ҳазцар, ҳусқәа имариахоит. Халагәыла аӡәы ииҳәо аӡәы иԥырго, аӡәы ииҳәо аӡәы иԥырго, аӡәы уамашәа ҳаибабо, иахьа ҳаибамбаӡеит, ҳазынтәыкгьы ибзиаӡаны ҳаибадыруа, зны шьоук иакәым рхырҳәаауа, шьоук иакәым, ус ахымҩаԥгара аанкылатәуп. Нас иара хәыҷык аҭагылазаашьагьы унарбоит, аҽаанкылара заҭаху. Аҽаанкылара заҭаху, уаҵәы иҟало ҳаздырӡом, уаҵәы ашьҭахь иҟало ҳаздырӡом. Ара еиҿаҳаит ҩ-ҳәынҭқарк зегь реиҳа амч ду змаз, Америкааи аурысқәеи. Аурыс ҳгәыла иоуп, ҳастратегиатә ҩызас иҳамоу иоуп. Ихкылсуа макьана иҳаздырӡом. Ҳарҭ еимаҳкуа, еиҿаҳкуа уанахәаԥшлакгьы, абри иааҳакәыршан ицо уанахәаԥшлакгьы, уара, ҳхагахама зынӡаск ҳарҭ аԥсуаа, ҳазлацәажәо закәи, ҳабацо ҳәа. Еилабакаара аҭахуп, аихӡыӡаара аҭахуп. Зегь ҟалоит, ачҳара аҭахуп ԥхьа иргылан. Изныкымкәа аԥсуа телехәаԥшрала еиҭаҳҳәахьеит ҳаибашьцәа фырхацәа иаадырԥшыз агәымшәарақәа ртәы. Имаҷым аҭоурых адаҟьақәа наунагӡа ирынхалаз афырхаҵарақәа. 19 шықәса зхыҵуаз Руслан Плиа дҭахеит хәажәкырамза 16 рзы. Иара убасгьы аибашьраҿы иҭахеит иаби иаб иашьеи. Ахьааи агәырҩеи зцу ари аҭоурых атәы еиҭалҳәоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Плиаа рҭаацәара рҭоурых аҿы еснагь амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аҭыԥ ҷыда ааннакылон. Ҳтәыла аԥеиԥш аӡбара алзыршоз азҵаарақәа ахьырҳасабуаз агәҭа иҟан еснагь. Историю нашей семьи вообще представить без войн, наверное, невозможно. У нас, наверное, все слышали о таком, был Антон Пилия, наш прадед. Он был участником Лыхнинского восстания. Известный костоправ, по тем временам, даже не имея медицинского образования, его считали профессором медицины. Два моих деда с обеих сторон прошли Отечественную войну. Вся моя семья приняла участие в войне Отечественной моего народа. Наверное, для нас это вообще абсолютно не было новостью, что война будет. Мне кажется, мы с детства были к ней готовы. Мне кажется, мы были к ней готовы. Ус рцәа-рда иалан аԥсадгьыл ахь абзиабара. Аибашьра иаԥхьаны ииуаз ахҭысқәа анымҩаԥысуаз дара зынӡа иқәыԥшқәан, аха усҟангьы еилыркаауан аидгылара шаҭахыз. Патриотизм, он же не продаётся к сапогам, к шинели. Он или есть, или его нету. А в нашей семье он всегда был. Папа был всегда участником всех национальных смут, и даже мама. Всегда, они всегда были в центре национально-освободительных движений, всегда. Я не знаю, для людей, наверное, сегодня обыски — это вот новость. А мы с 89-го года знали, что если пришёл восьмой полк, надо насыпать все патроны в портфель и уходить в школу. То есть мы были готовы к этому. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага Руслан Плиа зежәгьы ихымӡацызт. Санкт-Петербург иреиҳау аҵараиурҭа дҭан. Иаразнакгьы иаара уадаҩхеит. Иаб дышҭахаз анеиликаа, ҳәаа данахыҵыз ауп. Инышәынҭра инапы нықәшьны иҽеибиҭеит иҩызцәа дрывагыларц азы. Хымшҟа ракәын итәхьаз, Гагра ааҭарцәыны арахь иқәтә, уаҳа ибазҵаада? Сыхәыҷы дшааиз збеит, дааҩнашылт, дцеит. Иҿынеихан дцеит, сара ус дындәылҵит, дааит сҳәон. Имаҭәа хәыҷқәа дцырцыруа иааиз, дындәылҵын данааиуа, асолдаҭ маҭәақәа ишәҭын дааит. Унан, ухы усааит, уашәуҵ, исҳәан, военный час, Гәдоуҭа ҳа ҳазааигәоу военный час бымбора, дцан, иаразнакала иҽааԥсахны, уаҳа бибазҵаада, ланҵ. Утром пришёл домой, мама уже говорила, собрал все свои вещи и обменял их на военную форму. Но я же маленькая, вот он несёт эти вещи, я даже помню момент, он заходит в лифт, а я у него выхватываю какие-то вещи, которые вот, ну, пытаюсь у него забрать, чтобы вернуть. Ты в 14 вообще же ничего не понимаешь, что это значит. Но это уже страх, да, вот. Людмила Амалиаԥҳа дӷьаҵәыӷьаҵәуа лԥа заҵәы дишьҭан, илдыруан дышлызнымкылоз, аха убри аан еилылкаауан иԥсадгьыл шиԥхьоз. Сара уажәшьҭа схаҵоуп, иҳәеит, аибашьра иалагеит, ара нас удыз, асы дмитәауазаргьы, иҳәеит, азаӡӡа рымоуп, ҩыџьагьы рымоуп, иҳәеит, зҩык бымазаргьы, иҳәеит, уи дзықәшәо иқәшәом, сышбамцо ишбап ҳәа, мама, бымцан, умцан, ажәа ҳазбап ҳәа, сҳәеит. 1992 шықәса ананҳәа мза 29 рзы дҭахеит раб Витали. 42 шықәса ракәын ихыҵуаз. Оксана илҳәоит, усҟан ауп аибашьра шалагаҵәҟьаз анырнырыз. 14 августа я не поняла, что началась война. Ну, потому что, когда тебе 13, ну, война, тебя отправили в деревню, это какая-то, ну, не понимаешь, что происходит. Что началась война, я поняла в тот день, когда не стало папы. Бывают как-то отношения у родителей. Мама мне до сих пор говорит: «Ты его даже мёртвого больше, чем меня живую, любишь». У меня были с отцом такие отношения, что для меня вот его смерть была очень тяжёлой. И потом, как бы, на момент его гибели не было Русика, и мне вот казалось, что вот я приняла эту смерть за обоих. Усҟан дара Гәдоуҭа аҳабла ҿыц аҿы инхон, лылаҭраа лԥа иааира дазыԥшын Людмила. Аидысларақәа рыбжьара аҽеиҭакра ҳәа даннеиуаз лызхара длызбомызт. Даалон иахьцалакгьы саб рчеиқәс, каждый дыҟамҵахандаз, мчыбжьык, ҩымчыбжьала знык, ҩынтә ианааиуаз ыҟан. Иааиаанӡа нас издыруан, ианаауа абри амш ҳлеир ҟалап ҳахьцалак, уҳәан-сҳәан ала дааиаанӡа иига ишиҟарҵаша аӡхырафан дырцхырааратәындаз. Уаҳа дзакәи? Ргәараҭаҿынтә еибашьра ицеит зыԥсы ҭаны инхаз ахацәа, Зураб, Заур, Руслан. Дара зегьы марттәи ажәылара иалахәын. Излаз агәыԥқәа хаз-хазын, Сатурни Урагани. Они готовились к этому наступлению, их готовили в Пицунде долгое время. Конечно, мы обо всём этом не знали, но были урывки разговоров, тогда я об этом не понимала. Сейчас я понимаю, что они приезжали на побывку, это были буквально несколько часов, это даже не ночь. Приезжали, рассказывали какие-то вещи, ну, из которых, ну, ты понимал, что они к чему-то готовятся. Егьырҭ ирыцны рыԥшыхәратә гәыԥқәа аӡиас Гәымсҭа ирит. Дара ирылшеит Аҷандаратәи ахәы ҳәа изышьҭаз аҟынӡа анаӡара. Азныказы аԥсуа еибашьцәа рзы зегь маншәаланы ицон, аха ақырҭуаа рыхәҭақәа хаҭәаауа иалагеит, рпозициақәа дырӷәӷәеит, иалагеит аидыслара ӷәӷәа. Хәажәкырамза 16 рзы Руслан ахы иқәшәан аҭыԥ аҿы иԥсҭазаара далҵит, аха иҩызцәа иԥсыбаҩ уа иаанырмыжьит. Аа, Лиуда, бгыл, бгыл, ашә аасыртыр, ажәлас ашә илагылоуп. Аха убриаҟара угаӡахозаап, исзеилымкааӡеит. Иҟалеи сҳәан, акымзарак иҳан, абас сеимлагәа сааникылеит. Бҽырӷәӷәа, иҳәеит башьа, дбыкәыхшоуп, бҽырӷәӷәа. Аиҳабыра зегьы абра иҟоуп, ажәлар зегьы ара иҟоуп, нас ҳаԥсуара узымцәажәақәо бымдыруеи, ана дуцәагылоуп, узган дгылоуп, ашәҟәы быбжьы дыбмырҳан, иҳәеит. Русик иҳәан. Иаразнак алаԥсы маҷхеит дкаҳаит. Сара иҟасҵо сзымдыруа сазаскын, дрыманы иааҩнашылт. Но абри дыцәаны просто дықәины дыԥшӡаӡа, абас дрыманы иааҩнашылт, аха абри дрыманы, аԥсра дрыманы иааиуаз, сара сгылоуп, исзеилымкааӡеит исахьаз. Нас аҷкәынцәа, Ԥлакәиаа рыҷкәынцәа, Шьаҟрылаа рыҷкәынцәа. Нас иара Зурабик поляк ҳәа иарҳәон, поляк дыҟам, поляк дыҟаӡам, даауам уи арахь ирҳәеит. Аҷкәынцәа ҩнашылт. Нас арҵәаа-арҵәаа ҳнеиҭаз, саҳәшьаԥа Патах ҳәа дансысым, ҿыбымҭын, бымҳәан, быҳәҳәар ҟалом, ԥхашьароуп, иҳәеит. Аибашьра цоит ари, афырхаҵара аамҭа ыҟоуп, ба бызбаҳәҳәо, иҳәан, всё. Сҿы уа иааизӡахит. Вот тётя Кумархоля говорит, я вот поймала буквально кусочек этого кадра, я никогда этого раньше не видела, и, по-моему, это свежие съёмки. И он, ну, рассказывает ситуацию, рассказывает, как погиб Герман Лакоя. Ну, Германа он знает по имени, и он говорит: «Пилиа хәыҷык дҭахеит, ушьҭал, ушьҭал ҳәа шиасҳәоз, иара дҟьаҟьаӡа дгыланы дцон». Ну, это же гордость, да? Людмила лзы хәажәкырамза даара ихьанҭоуп. Еиҭах лхәыцрақәеи лгәалашәарақәеи доурышьҭуам, лхьаақәа зегь ҿыцхоит ари аамҭазы. Март лцәымӷуп Оксанагьы, иара аҳәса рымшгьы азгәалҭом. Убри амш аҽноуп аҵыхәтәан лашьа иԥсы ҭаны ибара данахьӡаз. Я ненавижу март. И даже когда меня поздравляют с 8 марта, мне очень сложно, потому что это был вообще последний день, когда я его видела, и он всё знал. Он всё знал, он всё понимал, и даже вот от того, что я ударствовала за папу, вот он всё время пытался говорить: «Ну, надо с этим жить, маму же жалко». Вот он, ну, видимо, знал больше, чем мы. Март са схьаа, март са сгәала, март инымҵәаӡо сгәырҩа ҳәа анылҵоит Facebook адаҟьаҿы Оксана. Лгәы иҭаҵәахуа зегьы анылкьыԥхьуа, маҷк доунашьҭуазшәа лбоит. Ну, это рана, которая не покрывается. Это невозможно. С этим примириться я не смогла. Мне иногда хочется, да, я понимаю, что, ну, не хочется приносить отрицательные эмоции. Я не хочу об этом говорить. Мы, бывает, в марте друг с другом не разговариваем с мамой вообще, да, потому что каждая из нас несёт свою боль в себе, да, и мы ночью: «Почему ты сопишь? Ты простыла?», да? Каждая из нас обращается вопросом, каждый из нас понимает, что мы просто плачем. Мы не смогли об этом говорить, да? Вот вы, наверное, вообще первые, с кем мы можем говорить. Я, ну, периодически выставляю посты в Facebook. Вот, наверное, это какое-то проявление, которое я вот, ну, вот выставляю, получаю какие-то комментарии к этому, комментарии людей, которые его помнят, да, это его одноклассники, друзья. Мне тепло, что вот они его помнят. И каждый раз после марта я думаю: ну, я больше ничего не буду выставлять, я не хочу портить людям настроение. А вот когда вы пишете, вам легче становится переносить на бумагу, да, вот это всё? Наверное, я не могу сказать, что мне становится легче. Ну, я понимаю, что об этом надо говорить. Лашьеи лареи рыбжьан хәышықәса. Руслан деиҳабын, аха уи лынирԥшӡомызт, ӷбак дылзаҩызан. Лыгәҭыхақәа зегьы идыруан, рымаӡақәа еибырҳәон, рҳәоу еиқәшәон, ирыбжьан аилибакаара. Я, наверное, была даже не младшей сестрой, а младшим братом, потому что я всегда была за ним. Да? Я и с ним, и за ним, я выросла в мальчишеской среде, я всё время была с его друзьями. И до сих пор, когда я встречаю его друзей, они там: «Ксюша, Ксюша», они вот, они во мне видят, наверное, не столько меня, сколько его, потому что я выросла вместе с ними. Ну вот как-то я всегда была за ним. Если садик, то вместе. В школе мы всё время вместе. Всё время я забывала галстук, за которым он вот это за железный рубль брал такси, ехал и привозил, лишь бы я не плакала. Егьа аамҭа царгьы ахәрақәа ӷьом, угәы иҭаҵәахуа ахьаа еиҳагьы уарӷызуеит, лҳәоит Людмила. Лгәамбзиара иахҟьаны хышықәса иреиҳаны аҩны дыздәылҵуам. Лыԥҳаи лареи Аҟәа инхоит. Оксана аусура данцалак, лпатреҭқәеи лареи еизынхоит. Урҭ ирбахьоу алаӷырӡ атәы здыруада? Ус акәзаргьы, ани аԥҳаи ишрылшо ала рыҽдырӷәӷәоит. Агәра ганы иҟоуп Виталии Руслани баша рыԥсадгьыл рхы шақәрымҵаз, урҭ инарымҵыз еизҳауа абиԥарақәа ишнырҵуа. Еиҷаҳаны, пату ақәҵаны ишныҟәырго ҳАԥсынра. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Шәнеибац, шәнеибац, игоит иахьагьы. Дыҟамзар ҟалап ҳтәыла иқәынхо арҭ ажәақәа зхаҿы инымхаз. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа рзы ииз ари ашәа авторс дамоуп Бела Ламиаԥҳа. Лара хәажәкырамза 15 рзы илхыҵит 60 шықәса. Бела Ламиаԥҳа аус луеит Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. Ишԥааиуаз ас еиԥш иҟаз ажәақәа, ашәақәа, 30 шықәса рышьҭахь илгәалалыршәоит лара. Хәажәкырамза 15 рзы 60 шықәса лхыҵит акыр шықәса ахәыҷы-ааӡаратә процесс знапы алаку аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Бела Ламиаԥҳа. Хәажәкырамза 15-16 сара сзы ихьаау рыцхәуп, лҳәоит лара. Абри амшқәа, абри Аԥсны аҭоурых аҿы шәыта бааԥсны иаанхеит, иаша азыҳәан нас. Убри азын исцәыхьанҭоуп абыржәгьы абри ашкол аҿы ҳазҿу, 15, 16, нас, абарҭ амшқәа роуп, ҳаҭгәынқәа рҭаара. Абарҭ аусқәа роуп, абри ацәқәырԥоуп ҳазлоу, нас, абриоуп ус хадас исшьо абарҭ амшқәа рзы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз ашықәсқәа рзы рҵаҩыс аус луан лқыҭа гәакьа Арасаӡыхь. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳаԥсадгьыл ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа. Аганаҿы инымхеит Бела лашьцәагьы. Зегьы гылт рыԥсадгьыл ахьчаразы, ақыҭа иқәынхоз, Аԥсны иқәынхоз зегьы ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа ицеит, аибашьра мҩа ианылеит. Нас ицеит, ус аамҭақәа ихьанҭаз даараӡа ицон аибашьра. Нас иҟаларызеи иахьа уаҵәы ҳаԥшын, аибашьра иацыз ажәабжь бзиамызт, ишеилкаауа еиԥш, иҳаҳауаз рацәан, угәы ҭызшьаауаз рацәан. Даара иаҳцәыхьанҭан, ҳәарада, ан, аб рыгәжәажәара абара уадаҩын. Аибашьра аамҭақәа мариамызт, зыхшара ахы иаҿагылаз аҭаацәа гәжәажәо ирзыԥшын аҩны. Раԥхьатәи амшқәа рзоуп Бела Ламиаԥҳа лхаҿы ианааиз «Шәнеибац» ацәаҳәақәа. Анаҩс ари ашәа гәышьҭыхга хәырбӷьыцны ирзыҟалеит Мрагыларатәи афронт аибашьцәа. Ажәакала, ихьанҭаны ицон аамҭқәа. Нас аҷкәынцәа ус еиԥш иаарыцҳауа иалагеит абра жәак ҳазҳәаша, ҳашьҭахьҟа иҟоу, нас, ҳауаажәлар рҟынтәи џьара шәаҳәабжьыкгьы, гәышьҭыхга жәакгьы ҳҭахын иҳаҳалар, абри аҩыза ажәабжьқәа, нас, иаарыцҳауа иалагеит. Сара исарҳәеит хаҭала, избанзар, нас, жәеинраалақәагьы зыҩуашәа, нас, шәакгьы убри аамҭа азыҳәан «Шәнеибац» ҳәа, нас уи ҳахьгәаҟуаз, ҳахьгәаҭеиуаз, уи сара џьара исыман сцаны, џьара сықәгылап, џьара ицәырызгап ҳәангьы акәӡам, аха, нас, ҳашьцәа рахь гәыла-ԥсыла схы рханы абри агәаҭеира иалиааз акәын, убысгьы џьара ак шсымаз егьизуан, сҩызцәа аӡӷабцәа ирдыруан, егьиуан. Абри бара ибылшоит, абас џьара ак ҳзеиҿыбкаар, аҷкәынцәа аҳәара ҟарҵоит ҳәа, нас абас еиԥш исарҳәеит. Нас салагеит, исылшози уамак, аха уи ашәагьы ус аадызулеит, егьит, аӡӷабцәа ашкол аҟынгьы аус сыцызуаз ыҟан, нас ақыҭаҟны ҳаҟамзи, нас ҳабацоз, ҳашьцәа зегьы уахь ицеит аибашьрахь. Абас еиԥш аҳәара ҟарҵоит, џьара акрыҳалшозар, ргәы ҳазҭыгозар, нас маҷк џьара хьаԥшрак, азхьаԥшрак ҳалшома сҳәан, убас ирыдыркылеит абри ныҳәак ахь шәааи ҳәа рҳәазшәа, исывагылеит уажәы. Сара мацара ҳәа сҳәар ииашаӡам, аџьабаа рбеит, убриаҟара агәаӷьра аадырԥшит абарҭ аӡӷабцәа, нас рыхьӡқәа еиқәысыԥхьаӡар сҭахуп, савсра ииашаӡам, Наала Дачиаԥҳа, Разета Ратиаԥҳа, Наира Чқәанԥҳа, Асида Лагәлааԥҳа. Абас ҳара аӡӷабцәа, нас, ақыҭаҿ иҟаз, ҳара ҳала абас ҳхы неидкыланы, иаҳаура егьи абас номерқәак еидаҳкыло ҳалагеит ҳанцах, идҳарбаша, идҳарҳаша. Шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, шәнеибац, шәнеибац, игоит иахьагьы. Абас ала иит анаҩс Мрагыларатәи афронт аҟны гәышьҭыхгас иҟалаз агәыԥ. Усҟантәи аамҭазы имариамзар ҟаларын абас еиԥш аҭыԥҳацәа аибашьра ахырӷәӷәарҭақәа рахь инеиртә еиԥш агәаӷьра. Иҟан уи иақәыӡбозгьы, аха знык-ҩынтә рашәаҳәабжь анраҳа нахыс иҟалеит зегь рзы игәышьҭыхганы. Нас џьарак, ҩыџьара ахырӷәӷәарҭақәа рахь ҳҿынаҳхо ҳалагеит. Изыӡырҩит, ибзианы ирыдыркылеит, ииаша азыҳәан, шьаҿак ԥхьаҟа иаҳшәыҟаҵеит ҳәа рҳәо аҟынӡа абас инеит. Анаҩс, нас егьа ус акәзаргьы, нас уажәы аӡӷабцәа ишаҟьо, нас уи аҩыза аус уажәы аҳәара мариазаргьы, амҩаԥгара усгьы имариамызт. Иҵегь нас апрограммаҿы ак дҳарбарц, идҳарҳарц азыҳәан, иҵегь нас ауаа иҳацызҳәашаз, иҳаҳзырԥшӡашаз, ихазырҭәаашаз иҳаман аҷкәынцәа, сара сашьцәагьы ашәа аҳәара рылшоит, акәашара рылшоит, урҭ алагәлаақәа, аҷкәынцәагьы убас, Асида лашьцәа, аха урҭ аибашьрахь иҟан зегьы. Убас еиԥш иҳарҳәеит дара, нас, аибашьра напхгара азҭоз, абрахь шәааи ҳәа иаҳназыԥхьозгьы, ҳара аҭагылазаашьа убас ишәаҳҭоит, убарҭгьы нашәыдкыланы, ишәыцны, абри аҩыза программак ҳзеиҿышәкаа, нас аибашьцәа алахәны иаҳагьы аинтерес аҵалоит рҳәеит. Урҭ уажәы аибашьра ҳаҟәыҵны ашәаҳәара ҳалагазшәа ҳарзеилымкаар ҟалоит рҳәеит, аха ажәакала, убра ҳазааибагеит. Нас рыԥсшьара аамҭақәа, аиҽеиҭныԥсахларақәа аныҟаз ианааиуаз, ҳхы иархәо егьиу абас, рхы ҳдырхәеит, ажәакала, абри аус аҿгьы. Ашәақәа дырҵеит, нас дара хәыҷы-хәыҷла убыс еиԥш апрограмма аҽарҭбаауа иалагеит, абри ибзианы ирыдыркыло, ргәы ҭнаго, анаҳба, иашазын, ҳаргьы иҵегь, иҵегь, иҵегь џьара ак дҳарбаландаз, ак дҳарҳаландаз ҳәа ҳгәахәуа ҳҟалеит, дара аибашьра ианцалакгьы, аибашьрагьы, нас ацәгьарагьы, аиуморгьы, алафгьы ацуп, аибашьра аҟынгьы убас еиԥш иҟоу ҳзеидыркыло иалагеит. Ажәакала, аиумор иазкыз аномерқәа хазы, нас асценка хәыҷқәакгьы ҳаҩуа ҳалагеит. Ажәеинраала зыҩуаз Чқәанԥҳа Наира лхатәы жәеинраалақәа лыман, ашәақәа, нас иҵегьы «Шәнеибац» алоуп ҳшалагаз, иара, аха иҵегьы убри инадкылангьы ашәақәакгьы цәырҵт, егьит. Ҳаԥсуа еибашьцәа ргәы шьҭнахуан, аиааира амҩахь иагон ираҳауаз ашәақәа. Еимгеимцарак шааҟалалак, агәыԥ ирышьҭалан иаауан иргарц ахырӷәӷәарҭақәа рахь. Ақыҭақәа, ахырӷәӷәарҭақәа, еи, нас уажә зынӡаскгьы ҭабиак аанаҳмыжьт, хырӷәӷәарҭак зынӡа, зыхьӡ уҳәо акы ыҟамкәа акы аанаҳмыжьит ҳәангьы сызҳәаӡом сара, аха нас ишҳалшоз, нас зехьынџьара қыҭа цыԥхьаӡа, Кәтол, Аҭара, арахь Ԥақәашь, Река, Ган, зегь Бедиа, нас иара Тҟәарчал, Скорпион ҳәа иҟаз агәыԥқәа жәдыруеит, нас Тҟәарчал еиҿкаан иҟаз агәыԥқәа рҿы, рыштабқәа рҿгьы, нас убрагьы ааԥхьара ҳарҭон, анаҩс иҟан убасгьы аҭагылазаашьак, абри, нас маҷк аинышәара ҳасаблашәа ианыҟаз ананҳәа мзазы Тҟәарчалгьы абри Ҭырқәтәылантәи иаан иҟаз ҳашьцәа аԥсуаа, нас иҳалахәын, нас ижәдыруеит, ара зхы ақәызҵазгьы ыҟоуп, рыцҳа, рыԥсаҭа бзиахааит, убарҭгьы ааԥхьара шәырҭеит ҳәа ҽнак инаҳазкылсит, машьынала шәҳамгар ҟалом рҳәеит. Уагьы ҳцеит, ажәакала, убас еиԥш имҩаԥысит, сааҭки бжаки иҟаз апрограмма еиқәҳаршәахьан, иҳаман убри аламҭала азыҳәан. Зны иҳагыз ҟалон, нас зны аҷкәынцәа анҳхьымӡоз ыҟан, аха убри усҟан убас иақәшәеит, но исылшеит абарҭ реидкылара, срыԥхьеит, ана иҟаз, ара иҟаз, шәааи, абааԥсы, абас ҳашьцәа ҳаԥхьоит, абрахьгьы ҳабжьы дҳарҳап. Ибзианы ирыдыркылеит, амҵ ԥыруазар иуаҳартә еиԥш, убри аҽынгьы ҳаирпланқәа ԥырны, нас агуманитартә цхыраарақәа наргон, егьиуан, абас икыдырҵеит алаҳәарақәа реиԥш, қьаадла рнапыла иҩны издыруаз зегьы. Убраагьы азал ҭәны, иара ҳаргьы ҳхаҭагьы иҟаҳҵо башаҵәҟьамзаап, изыҟаҳҵо ҳҳәартә еиԥш, абас еиԥш аҩныҵҟатәи ҭагылазаашьак ҳауит. Иара ҳазҿыз ҳхаҭагьы ҳгәы иаахәартә еиԥш аҽны убас еиԥш ала ҳаимпит убраҟа. Ирацәоуп аибашьра иадҳәалоу агәалашәарақәа, иҟоуп ахьааи агәырҩеи зцу алафи аччареи. Урҭ иахьагьы сгәы иҭаҵәахуп, лҳәоит Бела Ламиаԥҳа. Кәтол ҳаҟан ҳара, хырӷәӷәарҭақәа зегьы ҳрылсит, абри аҵыхәтәантәи иҭоумышь, убрагьы ҳаҟан иара абри, нас Кындыӷгьы иҟан, нас ҳара ҳашьцәагьы Кәтол, Ҭоумышь ҳәа иахьашьҭоугьы убраҟагьы, убра ҳаҷкәынцәа иҟан ирацәаҩны. Кәтол ақыҭаҿы Дельфин захьӡу уажәы зегьы нас ииашаны, иашамкәа ак сҳәаргьы сҭахым, аха нас Дельфин сгәалашәоит, ахырӷәӷәарҭа Дельфин ыҟан, уа ҳаҟан, анаҩс Бзана захьӡу, ушьҭа маҷк ақәра змоу, ахацәа, аибашьцәа ахьтәаз Бзана ахьӡын ргәыԥ, убраҟагьы ҳаҟан. Дельфин аҿы ҳаныҟаз, нас ҳақәгылт, егьит, нас уа ихысуа, егьиуа, шәдыруеит, нас аибашьра цәаҳәа 800 метра ракәын ирыбжьаз ҳаӷацәеи дареи, убра ҳаԥхьаркуан, ахысра ианалага аҩны ҳавадыргылан, убраҟа икылыжәжәа иҟан, аҩнгьы уажәы-уажәы иаахон, убрагьы нас инаҳагӡеит зегьы акоуп, нас ҳапрограмма. Убра ԥшыхәра иҟаз аҷкәынцәа ааит, ажьа рыман иааит, ажьа. Аԥшыхәра иахьыҟаз ажьа аарган, нас убригьы уажә иахьа изаҳауагь хәыҷык нас иаарччозар акәхап изгәалашәо, ажьа ҳарҭеит ҳамҭас. Ажьа ҳарҭеит, иҳамангьы ҳцеит ҳара аҩныҟа ҳаныхынҳәуаз, Арасаӡыхьҟа иаҳгеит, аха иаҳцәыбналеит ауха. Уигьы хәыҷык алаф алырхт, егьит, уажәы аибашьра цоит, ари агәы рҭынчны ари рынгылозма, егьиуазма ҳәа, нас хәыҷыкгьы ҳгәы алаҳҟажон, лафқәакгьы, иуморкгьы ҳҳәоит ҳәа ҳаҿын. Анаҩс Бзанаҿгьы ҳнеит. Уажә убри имҳәакәа, сара иагьараан абри аибашьра ҭоурых усазҵааргьы, сара убри аласҵоит. Избан акәзар, иҷкәын дҭахеит убра, Резо Сақаниа иҩнаҭа ҳамҩахыҵит. Ҳанаргеит, аха ари нас иара иҩнаҭаҿоуп ҳахьыҟоу, ари иҭоурых ас иҟоуп ҳәа, нас аибашьраҿ ицоз ахҭысқәа зегьы ҵәыҟьагьы ҭҵааны, ҳара уи аламҭалаз иабаҳдыруаз. Абра ауп шәпрограмма ахьынашәыгӡо, егьиуа рҳәан, абас иҳарҳәеит. Анаҩс еилаҳкааит абра аншьан шыкҿоу. Иҳаҳаит, абри иҷкәын дҭахеит, абри аҩыза аҭагылазаашьа имоуп ҳәа. Нас ара шәаҳәашьас иҳамоу, егьа ус акәзаргьы, ара ауаҩы аҷкәын дахьҭахаз мышқәак раԥхьа иншьан ахьыкҿоу, мап ацәаҳкит. Иара ианиарҳәа, абас ауп абарҭ аӡӷабцәа, нас аҷкәынцәа иааиз рашьцәеи дареи, абас ауп анырҳәа, дааҳалагылан ибжьы аӷьараҳәа иааҳалаиргеит. Шәыззааиз нашәыгӡоит, иҳәеит. Сара издыруеит, иҳәеит, уи аҵакы ҳара ҳаԥсуа шәагартә еиԥш, ҳаԥсуа бызшәа гартә еиԥш иҟаларц азы, абри еиқәхарц азоуп, убригь дызҭахаз ҳара ҳамҩа ҳазнугьы изызку, иҳәеит. Ҳаи, абаақәа, иҳәеит, абра сашҭаҿ шәҩагылан, абра аԥсуа шәанышәҳәа, аԥсуа ажәа, аԥсуа, аԥсуа ҵас шәхы нымҩаԥыжәга, зегь рыла абри сара иаҳагьы сгәырҩагьы хәыҷык исхашәыршҭуеит ҳәа ҳаиҳәеит. Ажәакала, инаҳагӡеит. Аибашьраҿы иҭахоз, нас аҷкәынцәа иаҳцәыӡуаз, ирызкыз руазашәагьы убригьы сыман. Убри анаҳҳәоз, аиашаз, нас итәаз зегьы иара дназлаз, ажакьақәа иоушьҭны иахьтәаз, абас сара сыла иабон, абас кәаԥ-кәаԥ ҳәа рылабжышқәа ржакьа иалаҭәон. Шьҭа ашҭа ҳанҭыҵуаз, автоматқәа ркын усгьы иахьтәазгьы, иаашьҭихын агәашә аҿы аҟәҟәаҳәа дхысит. Аҟәҟәаҳәа дхысит иҩнаҭа аншьан шыкҿоугьы. Иааира ҳзыԥшызаат, иҳәеит. Сара иахьа, иҳәеит, абра агәақьҳәа аԥсуа шәаҳәо, абра ахырӷәӷәарҭақәа шәанырҭаа, абриаҟара гәышьҭыхгажәа анҳашәҳәа, абри аҩыза ашәа анҳаҳа, иҳәеит. Абри ҳара аиаша азыҳәан амч ҷыдак ҳалалазшәоуп сара ишызбо, иҳәеит. анагӡара ақәзааит иаҳзыԥшу ҳиааира ҳәа, дхысит аҟәҟәаҳәа. Абас ҳнаскьеигеит абри ахаҵа. Ус, шьҭа ҳцоит ҳәа ҳҿанынаҳхоз, исыздырӡом иахьа ирҭоурыху, ирлахьынҵоу, ирԥеиԥшқәахьоу урҭ ауаа, аха сара сгәаҿы иахьагьы нас исхашҭӡом. Минуҭк шәысзыԥшы, бааԥсы, иҳәеит, сбыҳәоит, иҳәеит, абра бымцан, абра бахьгылоу бгылаз шәаргьы дкашәмыжьын, дкажьны шәымцан, иҳәан, сҩызцәа рахьгьы ус реиҳәеит. Дыҩуа дцеит џьара. Дыҩуа џьара дцеит, шәысзыԥшы иҳәеит, аха сеидру дызцаз, ҳаԥшуп. Ус сыԥшызар, абираҟ еиԥш ачамгәыр шьҭыхны икуп. Сара, иҳәеит, абри акахьра ҳәа сшәаны, иҳәеит, абри абрахь иҵәахны исыман, иҳәеит, ара, иҳәеит, иара убра далахәын, иара Бзана, Иура Бигәаа, исгәалашәоит сара ихьӡ-ижәла, сара сыхьӡ-сыжәла абриоуп, иҳәеит. Абри ҳамҭас ибымаз, сара сҟынтәи ишәымаз, шәара шәгәыԥ еилоу, иҳәеит, ҳамҭас са сҟынтәи, Анцәа иҳәааит, иҳәеит, абри аиааира шәалабҳәо убасҟан ҳаиқәшәо, иҳәеит. Иара убыс иагьыҟалеит. Иара убыс иагьыҟалеит, убри џьара ицәырган дара ахьыҟоу снеины исзымҳәазаргьы, абри аиааира ашәа иҟалеит еиҭа, нас, сара сгәаҿы ииит, сыԥсаҿы ииит, 37 цәыббра инаркны, 30 аҟны, Егры ианнеиуа зынӡа, абас шьаҿа-шьаҿа иҟалоз зегьы абас еиԥш еицыло-еицыло, абас еиԥш. Аибашьцәа рхырӷәӷәарҭақәа ирыдҳәалоу аҭоурыхқәа рацәоуп, иҟалахьан убри аҩызагьы ашәаҳәабжь заҳаз аӷацәа еимгеимцарак азы рҽаанкыланы ианазыӡырҩуазгьы. Аҭара ақыҭаҿы ҳаҟан, исгәалашәоит. Убра ҳақәгылан ашәаҳәара ҳаналага, иааигәан аӷацәа. Арациақәа рҿы иҳәҳәон рҳәеит аибашьцәа, дара еимадамзи? Арҭ ашәагьы рҳәома ҳәа, нас. Ашәагьы рҳәозаап арҭ макьана ҳәа абас ҳџьаршьон рҳәеит. Ԥыҭраамҭак еиқәтәан, рхаҭа даргьы азыӡырҩуан рҳәеит абарҭ ашәақәа. Даргьы азыӡырҩуан рҳәеит. Даргьы азыӡырҩуан абас ҵытыбжьык мыргаӡакәа абри ашәаҳәабжь гонаҵы хысыбжьқәагьы ааиқәтәаны ишыҟаз, абри апрограммагьы ааилгеит. Атәыла бгеит, агәгәаҳәа абас аԥҽыхақәа ааины ҳаԥхьа икаҳауа иалагеит. Аибашьра анеилга, егьа иуадаҩзаргьы, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицон, иара атәы ҟанаҵон. Ауадаҩрақәа зегьы ирылсны ииуан аҭаацәара ҿыцқәа. Убас аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы рыԥсҭазаара еиларҵоит Рамин Қаџьаиеи Бела Ламиаԥҳаи. Иахьа дара рыҷкәын ихыҵуеит 25 шықәса. Имариам ашықәсқәа рнаҩс агәалашәарақәа рцәыргара, аха уи иахаану рыгәқәа рҿы наунагӡа иаанхоит имӷьаӡо хәраны. Иахьа ҳанхоит зхы иақәиҭу ихьыԥшыму аҳәынҭқарраҿы, уи рыбзоуроуп шьаҿа-шьаҿала аиааира ҳзаазгаз ҳфырхацәа. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжьазтәи ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.